أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي الفضل والإنعام أوجب الصيام على أمة الإسلام وجعله أحد أركان الدين العظام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وسام وأطاع أمر ربه واستقام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نا الحمد لله الله سبحانه وتعالى umisi fiqaadinni umisi fajjonni yaate ayirrado agana Tonaamitto agana wolu garinni sayinsummohu gedensaanni Cibaadu agana, Atootu agana, hattonni mittu mittosi mararao agana salaamete iillishiyonke Mootichira Alhamdulillah Rabbil Aalemiin nna kawiinni aanse yaate Tsoomu yaa Allah Subhaanahu Wa Ta'aala soomate hajajinte gede hattono sooma hunaaricho ledosi wore Shiqqi yinayikkiricho worinonkerichi no yaate. Allaha fiqaadi ikkiha ikkiro noonke yanna giddo iso la'neemmoha ikkanna Lissiyaami mufsadaatun tsoomaho yaate woyim tsoomu agani giddo hoolameworichi tsooma hunaarichi no yaate. Yajibu alal muslim wal muslimat Konnericho kayinni Muslimahonna meyaa Muslimtettera giddeeta ikkaserichino an ya'rifaha hunaaricho hakkoye afa giddeeta ikkitaase yaate. Afihu gedensaanni hattonni xeertiranna qoropha hasiissaosi yaate. Inna tsooma hunaarichi giddo mittu yaate umikkihunni al-jimaa' Mittu manchi galtesi ledo xaadooshshe assate yaate, yaani faqqadamino xaadooshshe yaate, algu aani xaadooshsheeti yaate. Jimaae assiha ikkiro barri saatera mittu manchi famata jama'a saim baxala siyaamuhu tsoomisi ba''a yaate barri saatera manchi beetti yaani galtesi ledo xaadiha ikkiro woyim Xaadooshshe lamunku xaadiha ikkiha ikkiro tsoomisi ba''a gedeeti yaate. Konnira kayinni hasiisaasihu yaate Walazamahu qadaa'u dhaalika al-yawm hakko manchira qadaa qola hasiissaosi xaadi barra hakkoye afe kaeentinni wole yanna tsoomu fulino saate qadaa hakkoye qolao yaate. Qadu hakkuyi ledo di qadaa calla qola hasiissaasina, wa yajibu aleyhi ma'a qadaa'ihi al-kaffaara. Qadaa'isi ledo woyim kaffalaa woyte mitto barra hakkoye calla tsoome kaffalaaha ikkikkinni hoode kaffaara hasiissaosi yaate wolurichi ledamaori no yaate tsoomisi aana. Hakkuyi giddo sasericho amadao barra galtesi ledo xaadino manchi hakkoye tsooma qolate woyim qaxxa'ama huneeti sasu doogonniiti yaate. Hakkuyinni umikkihu yaate wahiya itqu raqaba umikkihunni borojjicho wolassao borojjicho mancho umisinni dandee kaeentinni natsa fushshawo yaate. Fa in lam yajid raqaba hakkoye wolassa borojjicho umosi afi'ra hoogiha ikkiha ikkiro woyim aw lam yajid qiimataha borojjichu hee'reenna hakkoye borojjicho kaffale kaeentinni wolassaaricho hoogiha ikkiha ikkiro fa aleyhi an yasuuma shahrayni mutataabi'ayn Hakkoyericho hoogiha ikkiha ikkiro, qolaahu woyim hakkoye huni barra qolaahu lame agana takataataye tsoome kae. Mitto barrano hunikki yaate. Lawishshaho, Ramadaanu giddo Ramadaanu fulara Ramadaanu agani fulara woy lamu woy sasu barri gate hee'reenna hatta mittu barri gate hee'reenna jimaae assino woyim galtesi ledo xaadino manchi hakkoye badhe tsoomiha baalanka hune diigaosi yaate. Inna ko manchi ma assanosi? Borojjicho wolassate iso wolassa hoogiha ikkiha ikkiro indegena lame agana. Mitto barrano hunikkinni tsooma hasiissaosi. Fa in lam yastatic siyaama shahrayni mutataabi'ayn, lame agana hakkoye takataataye tsoome afaakkiha ikkiha ikkiro, mayinni kainohunni, bi an lam yaqdira alaa dhaalika li'udhrin shari'iyyin, dandaakkiha ikkiha ikkiro, shari'u worinosi udhrenni, qarrinni yaate, dandeentini hakkoye lame agana takataataye tsoome afaakkiha ikkiro, fa aleyhi hakko manchira assa noosirichi maati? An yux'ama sittiina miskiinan, leyawo miskiina woyim leyawo buxicho itisa hasiissawosi. Sayikki doorshi uyinoyisihu yaate Ramadaanu giddo jimaae barra assino manchira Ramadaanu woyim hakkoye tsooma qolate uyinoyisi doorshi konneeti yaate. Likulli miskiinin baalunku miskiinira leyawunku giddo mitto mittonko yaate itisa noosihu nisfi saa'a konne hoowo shoole amadaarichooti yaate. Hakkuyinni gimmaashe itisa noosi yaate, yaani lame hoowo konne itisa hasiissaosi. Itisaarichino hakku yaate min axxa'aamil ma'kuul fil balad gobbatira gobbasira intayiricho itisa noosi. Lawishshaho ati waasa ittayi noottoha ikkiha ikkiro ko'iira gaashe abbite ka'entinni itisi yine giddeessinayiherichi dino yaate. Itattorichi woyimi gobbakkira noottowa itamaarichinni hakkoye miskiina itisa hasiissawo yaate. Na ahalla lil muslimiin ba'da ghuruubi shams Muslimootaho yaate halaale assinoyi Ramadaanu agani giddo tsoomu giddo yaate ba'da ghuruubi shams arrishsho e'uhu gedensaanni yaate. Sawaa'an mubaasharata nisaa'i wal akli washshurb Halaale assinoyisirichi maati? Galtesi ledo baxi gede yaani xaadooshsheno assa halaale ikkitinosi woyim faqqadamtinosi yaate. Wal aklu itano faqqadamtinosite, washshurb agano faqqadamtinosite yaate. Sawaa'an naama al abdu aw lam yanam. Goxe kainohano ikko goxinokkihano ikko arrishsho e'uhu gedensaanni barra hoolaminorichi baalunkurichi faqqadamasi albaanni faqqadame noorichi baalu yaate. Wa kaana fii awwali fardi sawm alba Ramadaanu agani tsoomahu giddaaje ikki yannara yahrumu alayhimul aklu washshurb wa mubaasharatu nisaa Umi yannara hoolamiyonka yaate marichi ita, aga, hattonni yaate meyaate ledo yaani galtesi ledo yaate mubaashara assa woyim jimaae assa hoolamtiyote yaate. Mayi gedensaani ba'da nawm mittu manchi afaxxare woyim isha sagade kaeentinni goxiha ikkiha ikkiro umi yanna noorichooti kuni yaate. Goxiha ikkiha ikkiro hakkuyi gedensaanni hoolamasi woyim haraama ikkaosi yaa mayi itano agano goxihu gedensaanni haraama ikkitaosi galtesi ledo xaadano halaala maalete haraama ikkitaosi yaate. Konni garinni lowo geeshsha mannootu yaate mashaqqate qarru giddo e'u yaate fattanamta yaate mitu hoolloyi sa'atera woyim goxichu gobbaanino jimaa'ete xaadanni itayinna aganna Qarru bati'rinsahu gedensaanni fakhaffafa Allahu anhum dhaalik Allahu subhaanahu wa ta'aala konne noo qarra yaate aaninsanni laaffise hoole kaeentinni wa abaaha lahum fii layaali sawmi kullihaa baalanka hashsha soomu hashsha baalanka yaate Allahu subhaanahu wa ta'aala halaale assinsa albaanni noo qarra baalanka hoole yaate lawishshaho al-aklu wa-shurb Itano agano wa mubaasharati nisaa meentinsa ledo dancha xaadooshshe woyim dancharichontini yaani jimaa'ete widirano assate widiraantini faqqadinonsa Allahu subhaanahu wa ta'aala. Faqaala Allah ta'aala uhilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaa'ikum. Hakkuyi gedensaanni aaya konne dirrise Allahu subhaanahu wa ta'aala ki'nera halaale assoommo'ne yaannoricho dirrisi Allahu subhaanahu wa ta'aala. Mamoote hashsha, tsoomu hashsha yaate, arrafathu ilaa nisaa'ikum yaani meenti'ne widira jimaae assitinayinna xaaddinayi gedeentinni Faqqadummo'ne woyim fajjummo'ne yaanno aaya Allahu subhaanahu wa ta'aala dirrisiyo yaate. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, insa ki'nera diphano'neeti woyim uddano'neeti, ki'neno hatto insara uddanonsaati, diphanonsaati yaannotenni Allahu subhaanahu wa ta'aala tenne dirrisiyo yaate aaya Allahu subhaanahu wa ta'aala. Alima Allah. Allaha afe yaate annakum kuntum takhtaanuun ki'ne yaate lubbo'ne aana daange sa'inoyitanna woy lubbo'ne baddaltinoyi yaannotenni mayinni kaehunni ay takhuunuunaha wa tudlamuunaha bil mujaama'at Lubbo'ne goddaassinoe, ani woyimi Allah subhaanahu wa ta'aala hooleyoricho yaate, goxxuhu gedensaanni jimaae ikko itanna aga hoolamtinote albi mannootira yaate. Hakkuyi gedensaanni mannootu sorisiisamte lubbonsa goddaassuhu gedensaanni Allah subhaanahu wa ta'aala fataaba Allah tajaawaza ankum yaa Allah subhaanahu wa ta'aala fataaba Allahu aleykum ki'nera gatona yuummo'ne woyim agurummo'ne yaa Allah subhaanahu saummo'neeti yaannohu yaate. Maricho albaanni sorote loosame saino coye agurummo'ne saummo'ne wa'afaa ankum maha dhunuubakum wonjale'neno maarummo'ne yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Fal'aan xa kayinni yaa Allah subhaanahu wa ta'aala baashiruhunna Insa ledo baxxinita ikke jimaa'ete xaadde yaannota Allah subhaanahu wa ta'aala faqqadamino qaale dirrisi yaate maasha Allah. Na kuni coyi yaate jimaa'etenni tsoomu ba'a ittafaqa al-ulamaa ala anna al-jimaa'a fi nahaari Ramadaan yubxilu as-siyaam liqawlihi ta'aala. Allah subhaanahu wa ta'aala konne Qur'aana dirrisino yaate ittafaqa al-ulamaa ulamaa'ootu yaate baalunku tasmaamma'eo woyim sumuu yitino yaate marichi aana jimaae barri mereero yanna sooma ikkite heedhena jimaae woyim galtesi ledo xaadino manchira tsoomisi baeo gedeeti yitaatenni baalunku sumuu yitino Allaha dirrisino Qur'aana woyim konne aayaaticho daliila assi'ratenni yaate. Inna konnini yaate agarama hasiissaanke baalunkurichira yaate. Na insha Allahu ta'aala Allaha fiqaade ikkiha ikkiro shiima fooliishsho gedensoonni wirrine xaandeemmoha ikkanno. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.